Gusii. Umurubiri ukubwatia nigo kurigirwa n'ebigori byonsi. Mwancho murigereria Ndizi TV na kwariganire bene ase omoroberi Omogano no moroberi ocherekerete kuri Jumatano ense monenusu ase tugusanga nabarai nabageni ao erinde babatetebi emegano yabo nke babete bagochakurwa ase kerenge kemo ochiase kende nyorange kirenga kyo moroberi oyo ni nkeringa no nayo linka gari asore bono igano kwa omoyo nabo igo mokyanga nabo goikirania okogani kwao ase obogima nde tubwati gitango kende gyonsi ase obogima ase inyoranga nabukanda utubwate agwetera somtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital mtandao ito YouTube Ndizi TV News nabwetera somtandao www.ndizitv.net iretera nenkoro kwa job maangi nilitikoli halero ninde no mogoko kigima ase agotonyora korwa ase ensemo ya rangenyo astwabeto kumutalera omo Bishop Charles Agwata oyore omo Bishop we kanisa ya Obedience Pentecostal Church Livingstone in Kenya lakini rende nabakongorora asengenjo korende asenjinga kichabo noiga yengira ndiriba lya bene maroga babono mwaliganie asomoroberio Obumoganone. Bishop, habari yako? Na kiogendret na kwaliganire bene asomoroberio Obumoganone ime ya Ndizi TV nabo bwansubo mu Gusii rende ase chinga kichingo kwa liba lya bene omanyo muligererio Ndizi TV ayeningo naende kanisa onererie bia mono omoraria mankia soko ngalibaga nago kire mono asingeje wantarire nago kire asingeje ye TV ya Ndizi TV na gocha goto rastole na goto manyikaninga antro talibonswa nodiri bagekabereri sego nambo bakrinye sai amarieta na boronge nkuru kwa Bishop Charles Agwata ondiga na endemba chabakango botokta nguru kutokta Bishop Charles Agwata ondiga sengicho bokoreri igongo korae melemone kanisa ekuru kwa Obedience Pentecostal Church of God Livingstone Kenya. Alafu abantu abangonya kwebodi Bishop oyo dare twakumira anse mekuruku rangenyo aiga no twanyori nka yawere inkabo iboruanga yiga naende nse mukigo toka nchena iboru twasekinyuruge kurukwa geta kirase mongori sub location bogichora location na woti ya bogichora osito abaiboli bao ngaki bakorokwa naende ngobeta okinengwa kineti kuna abaiboli bonsi bose as egekagetoka kini no mwe ngaki okiniri nche igona iboli tue na abaiboli babere banyo mwende tata kuru alikuru kwa Francis Ondiga Kenyuri ono tari moyo na mama alikuru kwa Elizabeth Nyambeki yutari moyo igondo mwana gatatu ase family yo mombi na Nyambeki uyo wate abana 11 igondo mumuro gatatu ndo mwana gatata so kuiburwa family ngima ya Mundiga tata gabata bakungu batana babiri yo turaba murarwa ine na tisana baswat abo bara ababwata abana n'abacukura abange kigimatoro yangeza location. Okay. All right. Bono mwaka kiyoyo kwa bete go kuiborwa naende nonyare kuinyora. Okay, ende ngaki mwaka kiyoire. Records ncharengu yera kine kana tukubwate gitambuliso. Igona agwate ngariko mwaka 1959. However, aba gombwana tukoba of 60s and 62. Ya inare miaka yani. Okay. Na kara aba yulu agonte lakini imba agwate records to aliko kubwate. Ana kare kwanda ya chite okuliye njiro kukulike kwando na ole kwanole kwando. Asaba ibuli abao babere naro beteka gotanganiro yonde naende nakyobo mabwa bwara pete chinga kichi ekero bwabete bosera corona ibuli tu asaba ibuli babere bata manyete ringari nyesa na ende na otabi family itu nene igere extended family
tata garinge originally omochweli bichibao na indu muna musira abagwendi bali beke nyeji na mama garinge mu kawaida lakini ase kai tunja gatwarire ubwengi bwa marusana no atare ko enia ko ni ko kwenga soko ni kegerenga kiya bwanga abantu nguni balinga maru igorende obuna bwo bugimana akinirete kurunse. Okay. Asinge njwate bringa mwabwate obwengi bwa marua obunyamesira asinke yeno ngaki obugima bwabete koro mwana omokekero go kompia ni family chinde kero kurigeri enka yaito ninge bwata manganaya ngaki abantu bande bakabarorire singane na ndenga imechando kimwetirite kere mangana yo spia gendrete efa bwa bwanse bwale ngobokum kiagara morembe tugatukira se family yetu tata gari ngumutindi kabisa kiasi gakindi gari goito mungina twaseri gutura abana bake twasokanere ende twarara isiko paka mambi kero kende utugurira mama jize kuki iriye byagembi arenge twasoeki agime mungino tuwe ko twarara atwa meto bugima bwa na kineto bugima obobe sana se kombe atina bugima yabantu ntamanyenga abayibuli baye basiretekero gwakinire bose ko ose omuyibuli oyo munara utanganete gusirekero romo ke bose bonse basiretekero gwakinire ya baba tukinetie bakachus aromo ngana tangete gusira no mwaka gasiro mwaka ulioya kurbasire to bonse myaka traba mengi okay asense moyao naye totebyango igoro yo family yao ayebene no bwata abana no bwata omurugi tebyange igoro family yao awana karonaki nirende na chitenka nyoma 1991 kana mumo swatu kwa makoli sekeunde roda keunde ngakore nyangi kera nanyo litwa sokunyoma sinje nyangi ama tukali nkuri rasma kwa kuri gichombe waka no mana kuri nyangi ona karona na nyesaunda ngiri na baire umukristo ekambetere likomenya matukupa kan ndigichombe echombe njare ngere ndira isi kutoka amo swati yakaika akanyora bana batatu ayo moga kuru Samuel Maroro Agwata no nda kuru kucheremia nyamonga Agwata no nda kuru kuroda nere nyaboye Agwata. Okay. In 1997 agatunyura pole kamenya woni myaka 3 ende kunyuma muswati okuru kwa Irene Mura 2000 twanyorira abana banere kininde ya mone chisare abana chibarongo naruke kuru korota mumuroro kumefito set ntobuate grenda na inde ntobuate jail abagoni mbuate na nyaruka mucho kuru precious inere familia wate banga mong no mutagane akonyora ngaki obugima bwabete maira yo mong no yo gukonyora ngaki obugima bwabete ngaki obugima bwabete obusana kana na sokire na Nyamira singi yo bukore bwiringana rinyesai nemere mengo kwana ngukwana bosinero na gonyora ninye chage totore nero one kabedo tukaira na ndi siro kaira na siro na nga chiko kaira na baka seito keta alinga menyo buguma buri na ndo bukuru na ndenga chiko cha kabuya cha kuira abana bachisukuru kuyebanga na ndendigenjera ndiyo mungina tokomene komo bwabeto buguma obobe aso buguma bwana bori nkorenga ligware ngobobe kabisa na bobo okay inchera kie kwa nyarete gova kama mangana kiagera abantu nabange konyoranga kero basiria abamu abo bose basiria abanchi babo nigo konyoranga bakuira nansepi inchera nkege okonyete kuova kama mangana ya ingakino ya obugima bwabeto bakon
ntombere byankonyete mono nekanisa ya Obedience Pentecostal Church of God konyora ya beire gatenena na inchi chipuranchi chicharengo chikatenena na inchi emiyasemia asama sabo asogon support mongina mama mo yarenge akandindira abana kera abana barenga bake mwana uyu nagotebi kurukwa faith igatigitwara umwaka yomo nenusu umwaka yomo nenusu bono n'umuntu na uri kubukuri kuna kuragirirwa aba bandi pia stili barenga abana basini yorende mamwa marehemu natenenete kabisa so kora ukondendera abana akabakonya nekanise kabama na inche kabisa 100% asogonkonya na kutingamo na inche sama sabo na kunsira singa na rindiri yonsina kubanta kiti ono ikiagarwa tebanga abana ba no bairete skuru ikiakorokia ai no bwate no mai tobu ya wechisemi totebyango igoro echisemi chia ngayo chakerete kosoma kuchakere primary kutira primary na somete primary kurukugeta geta primary school no na somete nkagende school ya kuruku Rwanda Duty secondary school na jukura uya gakiri KHS njare ngekera ne KHS ngacha kosoma Kenya secondary school na chiku cha kachiri chinke na leo ndo wala kora KHS ngacha nga drop out mwaka at form 2 karonde form 2 mwaka ke na chikogendera yaringe 1980s na chikogendera katika mwaka skuru kera rende bano ko aguko nyotinda nyora ingana rye Nyasaye ke bagombo arengo bonge influence yaringe chinyinge abayibuli mbare kunyara ko kwanira ni gwatire skuru ogomano gwatire tali naja naye igoro yawe gwe konyo endere ko sigoro ya usire ebina biyo no na tikirite skuru au in 1918 kama na gocha kogende Bible school bono 1980s ekero gwatigo skuru totebya ngo kibimo bwa abete bugusana kegara bono muibulita yulo lego nchari no nyino ngwanira no gutaka kumanyanga na ki ndanya ari komenya ono na tigitu nkabanchi gweka oguma bugancha ndanga so akunywa marua ono na akanyura maruguru standard 7 ngakore kwerende nkaba bono murebi muntu wese gaso kumenya ubuguma bugwa rengo bube kabisa bugancha ndamano pakekaronye sanyo rutubuguma bwana nari no kworoba kwabete nkobete immediately wacha ko kworoba ko naso kuremere mwancho murigiriria Ndizi TV niko togenda gusanga na Bishop Charles Agwata oyo Romo Bishop we kanisa ya OPCG yobega usanga na intwe amangana mange igoro bunabete ko iboro akina akini family yae naboigo enchira bete gukini wase wikira bono gabera thebinga ni gabete gagutiga eskuru ase mwanjo muri marwa babono nabogenda gutubwatu gwetera somtandao oito Facebook Ndizi TV News digital nabo gwetera asenchira ya YouTube Ndizi TV News nabogo gwetera asensemo ya website www.ndizitv.net rinenge onyago gusanga na into ekerengereke inyoranga asomurubiryo talinge dokoretera emegano yabageni baito yoka nigo tokuriginga naye onyore riesoni bose onyore amaigeri make engana mose abere aranyare gokwa omukelinde naye obugosokorwa sekerengo ekemugochia sekende rinde naye nonya na soro manyenga asole tali omwaliole kolini nabo gukina korwa sekerenge kemo otia sekene so mwanjo muri Ndizi TV kogenda tora so mutimo komo kikorende to kuirana doji kumanyanga na kibishop abeta gagonjureria korwa se arenge anene mono astwa bato kumanyanga niga abeta gagutigi skuru mwaka bwetiri bubere nemero 1981 ase mwaka yo kabetigi skuru aswa samangana ramaru tumanyenga na ki aigerete mbakabono agacha kurandiringa na lia Nyasaye sigo tubasa gusuka ngwira nande secretary tambe togenda gusanga na Bishop Charles Agwata.
omwana bwembe bagatebi omwana bwenguko ngaye abakoyo aba nabo okurangeria obatebi nga yaya musibati oyo mino nonya tomenyete iga nabwata amamocho nekene ntagete kobatebi nga bantu bari bakare ko babwata amasikani asa abantu abanene bantu bari bakare igo babwata basigete amachiko bahetwe yogokinia enka aiso gotoka nga omocanirie obunira amachikaya nabarengo kora amamigo nonyore n'abantu ora amamigo n'abantu abanene no musaja kabisa okore tu musaja uri bwoja ara amamigunsi wakwemete sawa sawa mwana bwenguko gatebi omwana nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoburuso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari cyobosombi ase bari bakurware amache yubweshibya nabo igokonywa kinyomba cyakebara kinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kugosoria negukini byegwa byabo mbabwate abarindi ase skuru yo nabo igonkurwa bari ecyayi ya sanne na lunch kubwati bari omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakasi skuru yo omwano abegati yabari yabake bakonyora migiryo yibrengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabukubakire simi ase namba enoti isano na ibere mara kabire isano na isato isano na ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Omanchu murelio Ndizi TV na kwarega nirubene asentunda yende ntunda yakabire asomorobere Omogano no morobere ochekere twe Jumatano marokoba enseyemo nenusu asitoko batoko sanga nabarai au naboigo abarandia nawe abantu ababere wikirania ebirenga ebinge ase obugima aba batate bimegano yabanke babete bagochaka wikira ase babere bagoika inyoranga atali yemegano yokatokote bigo kolende nigo tokobaninga naye umanye enganeye mose amangana abere ayaranyare gonchereria obugima bwana yo manyenga no nyasore tali omwelio nabogoswe kurwa sekerenge wikekende elinde kwegendereria ase obugima Bishop Dr. Charles Agwata ntebinga na omentire koba doctor karibu naende asomorobere Omogano entunda ya kabire ase ntunda elia bagekoera ni gwa bagosangana intuninga ukatige skuru ugasoa ase amangana atali amaya asamarua kora tatebyango asoboime ekarotigete skuru ngakubugima bwono bwa bete ase amangana ya kwasoete ubugima bwana bwa bete bugacandika muibuli muna mono mungira akalira sana akaliraga kamucanda mono yagara nare kunywa natige mindu binde na ira nabikirani samaru bakemi oro na makombe ko ira tendi yonsu geronyore njero kunywa maru twara basani ababe oguma bukababo komusana bugangongera kigima ubona bwo bena amenyete ase miake yone yonsu sana kurwa bono ngaye igikirete mbaka ugwacha gonjureria ituko kieli ngakigete mbaka ugwacha gonjureria ubima bwao ono rituko limonire ninyorete ange mwaka wa 79 ekaronchi tebutuko ndo mwana musahiti ndanyoma butuko kero mugina gari kunganyarende baka njiche ango bukuma amara gusieka ona karo na ajitanga kutera gochanga iwo mungino kuranga ya
umwana yera nonye na itete kara gutuka ndio ndinde tenga tena isiku nkarira marika sana katebe nyasayenga amaruaya na nyutare ime ya nale ko yo mweri nale ko gubi kumenya sawa igure bono ne mikutano ja renge ngakili kubuki bwo chinkoron kwa renge aburandi wa rengo bonene ngaje ko yanda so mukutano ko tukuntinde to nonye saa chinjiri ti mu bwane ngaunchuka kubarangeri guturika nkaboya omugwa bali bagenda baturika instantly mu bwana bwa chenjenje bono kora nima tena buno guturika no gunjere ko bugima nenga nuranyare kwinyura nonyare kunyura murandi kyo kurandrete na endenga kike yarenge mwaka kyo renge ase mwaka uyu tamani anga 79 chema wana chitu mukutano bwema banandu ba free pentecost ngo itabarenge actually barenga basungu barutunuru na waga tualide mekutano round umukutano yo monoro nchetu bwema kuntindete na ontolekerete kurwawo ekero gwatoleka nkanisa kiebono kwa beto kogenda na leta ngogenda free pentecost kenyuru nkabo murwani ona inde ngakina nkabo murai gwa barwani entra cha kurworo ko ende Bible school nero yarengi kanisa ya no originally nima tenga lilikuwa bete ko gutike skuru nkwa bete ko twara esawe gwatwara nabagisange nabasani ba mwari gusanga nabro ngaki abasani aba bate ba kuirera ekero baba kuigunga gwatoriyo gotinda otera rero onjuri ngaki ba kuirerete mbaro tingana kene ngukwana abande baro jine chibasiyambulire bacha bate bya rero ndundu bwate tigatukuire tuchito tukugorere baro tingana nego soli pakenga ki bacha to confirm ndijuri ngane ya beri kene maita pasaba ange konyore ka de wonjere bwima bwabo nigo konyoranga nigo bakobwa abasani bane barabase gontiga abasani bane nigo barabase uikerase bacha kondama aye ngaki kuoba kamete ngwatigere gutwara abasani abo buse bagotigete buse ngaki gwakorete bana sanda abasani abo abasani wikaba gutige karo kwarura se eke kwangu kete kuchiekende manya abasani bari bare ngomba gotunyana na indoko gutiga kwabo goko befaita sore kiagara bono influence iri abwate umusuri uri gukwira samangana ari kiba mware kokora bono gokea kwatigara kukorosha abasani abanya babwate chi influence ngaho na ndi chinya na kie kanisa yaro yabete kwa accommodate kiagara mba maitenga agwato yo maite nonya ekotokora ligebu kuno konyoranga no empa urekarale aunchireti ndo ayochenga no naba abasumba banya sembale bangete denga ya ntura nae boli ngaki kanisa yako ayenja ko accommodate tibus tiyana ngiraise kiagara bande ba rekondo karusu bangenjo ya satan na rusu chenchiri so ya beta ngomu matukai wangu abantu kugena ngomuntu nekene ga chenchi kusika ba igana inde ngote kuiranale lakini rende unana tsaite tya so mwane nabonye sana ndangete chinguru cyoko gendera so mu tiango tura cha sense mo ye familia yao nakiba kuirete karo igwete nga wonchore mungu na mama ni gago gete sana gago geto mwaka no nyeta bete ga kuigena kiagara rende liri una na hote na tigete school tata bwate intere tata gete school kiagara na roche na rengo mundo wati chisem akara rende gente kiabere kibono ne kana ngamo debe na ende na unchu kibono nesu unga debe ngene Bible school na ya beta kongwanja akugena lingane dio ngomote okay wono gwaswire kanisa kwabere umuruania bwe kanisa ngaya igekerete mbaka naendo kanyoro bono umusugumo yo kwenda gusomera Bible school ayino kurangiri kwa renge maide mbara kanyoranga niko bagutwara akuyunga tangana swa ndandi waro murandi gitokurandi njerete enjira we gusoborani ngakwa beto okurangiri kwa renge bose muntu ko ni spider bose nakwa beto akaramba baso ngijya kumusite mbaka jugo so ase okurandi ase myaka yo mwaka 80 njabete nga abasungu nkuru bale mungu bacha Africa musongo yo monaro chita uri kuru kwa 4 pure ni uruete nsi ya mungu oriente tuna
oyo minto tokurukerisa bani usaka sobere kenyina mate gaiga sengera bone karamore entaga sokurandia musungu uyo akondigereria agatebanga umwana one no kororeka no uri nyisa okurangeiri kera na ari gotera sana na gusaba sana ona suwa ngo kana igunga imeyano muikumo monene omubeira ororo kanyoro munandi na rengene ro ntanganete pipe school na jete kuru kwa west field pipe school ya rengene Nairobi bono kanyoro munandi ntanganete lugo kutani eri maosa mwaka kiyo sote bible school nchete tamanini hiyo tamanina moja bono akande trade form akande byenchucho form weche lika application kanyora bantu no form gacho form kanyora bandanga iri bono kagenda ro somera linga linye sai ko motivated mono ko rokinga na ro chokurangere kwana no musongo yo kuri kwa pule abantu abange niyo konyoranga niko ba someria Bible school cha Africa eyukwalenge ne abasongo ya Agwata abale kosomya bose na aba Africa na experience ngiki alenge Bible school ya alenge sponsored na aba America na indaba nyana no bale kosomya ndende no nyaba burukende na aba Africa na okongendo na okonyora liba na kwale kobegento ke kongo kinende ngakinya sana ngetali banka ngendo no bale ko to sponsor na ino ngakino ne chianga ngoto abarenge no ne transport kurwa paka Nairobi ngakine ngoto abarenge kurunyuma wate kutiwa uchibosyo kera kwale kurinere egari uti sikose akamba na chianga ibiri chuka siringi 45 kuru Kisii paka Nairobi mwancho murigirire Ndizi TV niko twendete gusanga na Bishop Dr. Charles Agwata oyo bera to Omogano ye ngaki abete ka gonchuriria ni agatenga ni abete agatike skuru akamanya goswase amangana yo gotinda na mangana nda mabe kurendi agaikira ase agaonchuriria obogima bwa ase bono iga urande gutugwa twetera senchira ya Facebook Ndizi TV News digital wigo wetera ase umtandao YouTube Ndizi TV News na wigo wetera ase mtandao www.ndizitv.net ndo gusanga na into karengera kyao na boigo guturigereria ase gwetera chinchera chekerero ono Bishop tatumanyenga ekorogo soa college konyora kwa nyomire bose konyora toranyoma na ende ngayikire to gacha konyoma auma pe mazana utunanyoma abutoranyoma yandute college ngachanga chake mirimo ya Nyisai kurumwaka 80 ngokole mirimo paka 1991 ono ino mwaka 80 na lio soete college 81 ugakore college mwaka ki 84 ngaruo 84 ekoro korete college 84 nganza ki wacha kete korandi wono na irane te konyora jinyi kanisa njire chirio omusongo uri atakite kegera kerere nde school na achite na ende tukandira kuchakia emirimo mwaka uyo nyuma ntaragende Bible school konyora na chakiri kanisa ndo mwana umusai kurandi to gusaba na bana kanisa yari kuruko ekerubo linde ekerubo na linde tamenya kinende ne UPC okay Church of God wana kana chakiri kanisa ye kagenda ko baroro wana kungwa ni skuru onye tigete nkona na skuru na chana randi suku kanisa kingo cha tuagwata ne kanisa cha beirange ikumiga ikange ikumina isano igorende emirime ne oraidane eliare ngi muzungu uri ndangerete ko ende college tukagenda ko yekoram ekero wakore college naki ogosoko kubobo no murandi full time kwa bete naki ngaki kwa bete kuba michan okay ngaki ogoso kwa bete ko usingwanyorete support gite yago konyete gwesira nje yambare ta orore kiara kunde school still ndo murandi ngurwe college kuna achirega igerusa nkurandinde nakura bakemere mu administration lakini onja agite kurandia buno muinjirist gasiana no muinjirist yarenge kuigura chikanisa na kurandia umusungu nachete agante winga bono
asinge tukwa chire skuru wako andra korandia ayuru mwinchitisi anga akangeza atu eti winchitisi anga 1984 ila ono kandra korandia bwate ezatu eti winchitisi kulengana na matukabo na matukali ya kale kero kuri chikanisa chia lenga matukali na bono iga chikanisa njia yange chinyinge kana ndo kuri kanisa kwa lenge na bono iga bantu kanya bayigule chikanisa chinyinge na matukali ya kale mwaka 80 nali chikanisa chia ale kungane kurwa mainstream gocha chikanisa chichinkerende chikuchaka lakini uburandi bwo bokora mbu arenge ikiagara abantu barakora imirimo n'abantu kugaruka n'kwagonyora bobuka bari barangiri bari chenwini babwata umuito bwo kurangirirwa kali ababwata kero kende influence kete ngao konyora mali ni nabesa ncharengi kiagara intwe uburandi bwana nkorota injeno ne transport bontu talongo orenge ko nga transport na kwarandi wa koli ne transport ye chira mwari bwo mutienyi ntwa bwate gento kutoka nga chibesa nchato gete umuchi kohegwa eba si to alengo kurandi boka okwarandi kwa kolero wachire mwari mutinyo kwara stito tinyo litinga mutinyo nare na marandi ko gendete na kumukorera monene igorende obrandi buri bwarenge tabauti no buri bono obombo bwata abantu marochi beza arikare besa nchare ngokorora ondre utoyo kwa besa kwanza abantu gutulisibi arengo bakomu ground icharengo style kiringa bono abantu matagete kurande bo Kristo mona abantu banga barebi abantu barenge abagusi banenge abantu bichinge inchuchi yabo kitiyama ngana no kwaruka no kurwa kenyechi ibintu biribiye kenyechi bona abaka bali abakuru tali yarengera isigonga no karanza barandiri ya okay ya nenga kumusana agotebanga nige ground ikiarengo style nigo ebintu byarenge bikongu nigo obunyamesira bwechire nigo oborebi bwechire engana ikaba akongu kigima ase yumo nchumuriro Ndizi TV nigo ndenda sangana Bishop Dr. Charles Agwata omo radio monene bwikanisa OPCG oya komu Omogano ibono ntaito gochoswa asentunda gatatu habwo tumanyinga na kiabete ekiagere familia zote biringa tatu mabono munyamusira alenge ngakiabete egache kuirira mbaka ogoncherere kwae nabo yongaki ngaki obugima bwaje beto kugenda wikirase bono gabe wika asi kugenda gotengera Ndizi TV nabo bwanzo bo musin nabo gotugwa wetera senchera Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News nabo wetera som mtandao www.ndizitv.net ngora nande asika ketere tambe tugenda gusanga no mogenyo ito emargoba yabona Amariogo yemeteni gabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kurwa bogwenia wetrasa marioga yo kurwa se chinse chesko ngurwaria tora amarwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayo koringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora marwaire mange ande kara wachine ntogwate chi machine chigo kumureka chiarora nkikero bobe chigo kumureka omubere omugima gwansero omotu mbaka inse na ichigo tote nkikero bobe amarwaire kiobwate twamanya kwa mariogo mwana abandi machine yengo murekera yarora mechando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochiokeroka neba ngirigori cia mariogo ito na bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mo chiobosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 abantu abange baeteire gana inde bagwenire igo tutwara bwoba bunde bwese ekara bwachire use kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubuya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole
mwanchu murelio Ndizi TV na kware niribene ase ntunda yende ntunda gatatu ntunda mwerio ase umurubiri umugano n'umurubiri ucekereto wiki Jumatano ensa mone nusu asitoko batugusangana barai au tatebya amigano yabo nkibabete bugochaka wikira ase baberero wiki ase bono iga marogoba yabono twende gusanga na Bishop Charles Agwata umu bishop wikanisa OPCG yubega to mugano ye anene mono nakiabere gukina ngaki familia yabete ikaba gatige skuru gasoma nganara mabe korende agaonchoreria wono oikire Bible school okolire school wono tiganga cyo to manyinga kurobekera ko lesu ki abumwete karibu naende asintunda yende yumurubiri muganone Bishop bono ekero wakole school ngaki huduma yakwa echagete naende ngai bono ochite gutwarire family njena achaka huduma buya mwaka 84 na rina achaka gasiane ne no kurandi na kuigora chikanisa na igora chikanisa na abeka umubasto yo ogendere mirimo na abwate byumbu na gutara na birobyo ngogenda asikanisa tari na abeka na randi abantu bagutulika na bachaki kanisa na rigibesa na acha na agacha naje kore kanisa ria ba Eroko Church Eroko Church na ibekera umubasta mwaka 81 nkanyoma akai kuchakira ungotira muna na ira steli tangani baka 1997 ku 1997 na 20000 2000 ne kanyo kore nyoma yana yakabere amangana yinyoma kairerawo akarona ko muinjiristi nagenda n'umusunguyo naigete ekera na rengo mukenta bwati myakiresa na kuruku mupiso akambuli akanyora bwati myake meke nekerenga ikwa bwate na bwate kero alita mwari piga yakanyo bwati myake 34 utolenere mwaka kiwe ekera cha mwaka mwari ntanyare kunyura ina bwati myaka 34 bono akamana kuruoro raga agante bibono nkogenda ndisitu na inde oyo renge piso bugarengo muga agante bondi maite usiningirane akambuli mu piso buyumbi yare mutayimbi yare agante binone kare buya tindi kumugira kanisa kanisa yengo yitira sole otoro na Nairobi aria OMCS hostels akamyamya oturangiro tugo chamo yo na basungu barenge batatu ogosaba tumya metio konte bina rusiri umwaka no yomo na kommente iro kumbonere nga yabe kumate yabe 35 agante bono you are 35 years old akagenda sobo akaraika sobo agajaga ntumira amangana ordination yo bishop nka bono kabe bishop nere tatu gote Kenya linda akagenda kumbe kina kienge pindi kia kyo mali agajakarwara agakwa bono nataka ubisho bimite trinkarati goli orengo raka genda tatu kumotebya lakini bwati tsatu gete kuchakira gwo mwaka 86 nga akanda ngeli kagenda mu America ngachinka wa America tuga ngakora utunezi nikairana nkana kwenda America gutira bono ngakini wanka mu senior bishop kwa senior bishop na nacha kwa archbishop wasika gutena chikanisa archbishop bare inseyane lakini mlemeye mbwata ne mirimo na kiniti so kora church planting na planting kanisa na rento mubasta na mubeka iyo na tigarisi entrie kera nyasaye na inde ayibuira abantu bande bakunyara gukora imirimo inseyane nginchi. Alright, bono wikira bono iga ino mwaka bwikiri bubere nemerongo ebere na inye chikanisere kwa bere kuyora wikira bono iga witira as church planting mono andoli kanisa Anestin chira senate work yetu chigenda ate nkenjiri Gusii na isiko ya Gusii njiro chi nyasa nchire chikogenda. Alright. Bono kwa botu manyinga aye talinga kanisa yoko tenenerete no bwate ebyombe bindo tenenerete mbyombe kiebi oro murai ase ebyombe binande mwaka kiyo chagete korai kiombe gete yes kire kiombe
asingi choma abiranye sana ogwancha kumonene na arabeire nkora ibiyumbe samatukatari make iye kaina abero mina kirugo yebono Evangelical Alliance of Kenya da tebe ange miaka 10 Interfaith Council na abeire 5 asumuche ase county ya Nyamira ntubwate Faith Network abeire ange miaka 2 ntubwate Group Advance also na abeire ange miaka 2 ntubwate WDA inde regional Rita dene tabaka Nyanza rende nero na kolangu mwako yomo ebiyombe binebi bikogera na leta bastamo asobo koleri kiagera ekanisa tali ngana yebwika ekanisa ne chikanisa omubiro Kristo. Okay. Nkwato tebinga family yao nja bwate ana mange anene mono mugako mino gali ngo munyamesira ngaki ogonjirire kokwa no burandi bwao bwabete bogonjirire family yao nabo igo ikinyorokiao. Atande sana. Ataka ngo munyamesira no morebi. Naacha uikase unacheki na neronjuka. Akaba mu Kristo na kenya to atumurukanga Francis aje kubatishwa na France ondiga Kenya. Na mama mapemere liiria ekranyo nya sound iria nera gantunya na gatuko kwenga tukire bintu tukagenda sinyumba ya Nyasaye na abana bamintu bari barenga bake saho tokonyire kurwiri no nyembono wetrasa abana ba mbwata baitu ndoche ngabandi Nyasaye ndo bakoreri umwana umusami Samuel chakri kurandi muno mubasa na abandi no barasi nyumba ya Nyasaye bonse. Tuabere tokorra samatuka amange abwangoiga nigo ore okoboko kwabosio ono asoko okogororie kanisa serikali cia tereriri serikali county cia tereriri kwaboko goswase amangana amange engana aba randi abange batari gokora inki goje gya ko musugumo boko ene kinga ngukwanole ekero ebintu bikwenda bobe. Ebiranga byane binge onde motivated tinga kuikandula abantu bamenye tabia mato burandi no kora abantu bamenye tabia abantu ngokorera bari bya abantu justice nere no burayi ko korenta buri bintu biri bitakira sabantu akarango konyora ngambi bintu bikoragati omukuri bwo kokora maya nuri miyane ngakanga ibintu byababya Wana wikanso ke kwane bantu mbale batabwatiri ubara nyari kwanira bono ncheyo ko mukwanira yobo ekegera mbakunyara kukwana kiribatakete na bange abatakabu abajitakane ichu iko chikotoka asinyumba ya Nyasaye so wikanchi kwanira ekero kwabere gukwana mangana ya kwabere gorora baraiba gite engane ya nya koretero bokungwa ndonzi gose baragite batebenga bono kwabere kwasura mangana atali amaye bose maide no ya pastor mbade banga mangana siasa na mabetali bo Kristo engana ya nya koreta gutumana na bantu bande bonse inkorente sana ntumane misunderstanding yaba naro kumoyo no we kundikete no muntu gete gatumire na muntu gete lakini onda gete nte bategalia baonte garana njiti niko tumuna muntu engineering ngana Nyasaye ne mirimiria Nyasaye ne ntumete igorende tinko kwa moyo asokurwanira abantu abangwanda kubakwanira abantu amatukali omane na ngeta ndobwata barandi abange baende to tengera chinga kichabo noiga abange babo okonyora ngamba rucha mangana tagenda tibuya lakini asinge ncho buoba korora ngamba ligokora mbali gukwane bakirete no ina matuka mangi to twenda naye twatema amatuka mangi twabeto go interview ngo nyanga barandi bari bakobwa inkyura biko kubasemia abarandi bunabo nchona atorwa barandi ngaturangiri okona abantu banyisaye akukwanira abantu banyisaye abataka n'abayisirwa ondetenyuranya ariko bakwanira utatiga intwe tigatwa omoyo abantu bari kanisa bacandegete n'intwe eriugiri yabo abantu bari binyuru bacandegete n'intwe eriugiri yabo tigatukwane chinkwane chire no chikorente mechando cha torente robo bisa n'abantu lakini tigatwandera gukwana n'abantu bakwigwa bari bakora amabe bacenji ekiagara no kurandi kutukurandi nyina marwa atwanze tukurandia
bali bakunyu batwanga bali abanyene bibe batukana lakini ekero omuntu ahunchukire naende yagocha ogwanchanga amang'ana kwana naye kenda ntubwate abantu abange bamenyete ase amang'ana atari amaya bono iga baendete gotengera omonto narari orenkaga are mwe bwaye bwakong'ire maete abantu abakonyora noe nokonywa okwe bakonywa ase eng'encho tari ng'e bakwegokia ase eng'encho babwate stress abange babo kwanyora ng'a baesonanirie amang'ana chinyaroka chiaba chiabwesonania ase amang'ana amange rinde banyore chibesa oteng'a ochumi yakong'ire abantu mbaro konyora ng'a bono iga babere bagosoa ase amang'ana are amange atari maya lakini akumeti ng'aki obogima bwane borabe gonchoreria na ogokigu na omogano ng'aki orabe gosemia abantu buna aba goicha goikera ase bagonchoreria amagima abo nchwana abatabunga tiga batwara omwoyo bokoigwa amang'ana baunchuke ngorarengera rinde ng'a nyasaye atahunchorete obogima bwane kanga ng'aki gosemenyete bari abasani bari kwamborete natigete obanyora abange nabagotu okumya obachandegete abange sana obukumya onyora anyara gochencha obogima bwa abantu korubobe gochuya nyasaye bweka naende inerere enchera nosa kwanga nyasaye utamekorwa si nyasaye otobe ng'a tigamenya obogima obobe ng'a erinde nari obogima bororora ng'okworoba obogima bororora rioka ekero orachencha obogima bwao oborente ase omonene ekero nyasaye nari na echinguru chiogotochenchi korubobe gochibuya twabe tokorora matuka mbwango iga nigo libera rinene ria siasa rigenderete ase county ya Kisii na bigo no Nyamira matuko make iga libera ndiagendera orokongo rwa Gusii rwabere rukobekwa ase amagazeti ase TV chionsi ng'a bintu mbiri buya mbose mikyo orarugo chiase abarai baito ase chingaki chiabona kero taigwana na gotaina amabere ragenderete nchona argo kwanera abantu baito mono gavana bonsi babere arati na amosi na ababare muna women reps na abande muna abaseneta ntugane tikorro burai kurwasa abantu barase birugo bono enchera to korigereria bagokora triko portray uburai ekiabara na bwa abana bakena bakwigere kurwezu bare una bana akaba konoranga abaraya baita abange bako babarebi batinda nainde babuguri abana bari batabuhatigasi nainde babatindi babatengia babaira so gukurama abantu aseme kutano gusamatanga ingona ariko bakani ngaki ukuruno gusira nainde tibakaganga masinaro tigaba baoro kyuburai bachense batige ama bakaranse buna Gusii barenta Gusiyamo Gusiyaba egere narinsi itiranyara gukonyeka twakwana no munwa yo inde bano twagenda bagenda gukora mbi gokonyo Gusii na kwaro kinanje ne chogo nganje no mubuyi ekinkeri kenda sabantu umurai no muntu teri rasubuwe nabora buguna abantu rakinyura abantu nabora buna abantu korende orae abantu asigo ogweke inkobendete asabara asengincho bishop no chebiro byabe bigotonyora kegima ntaete okwanere orwengana yayo mwario nabo igomero berikie gwate guchimoto matuka botwa mutwa igona ari gwakambi yamono sana ase Ndizi nainde mbatembi yamono asingichugocha omugani kwana okona nkuringe kanisa yo monene nyare kogendera nimbwata amagani yo kurande na kuigure meremo no nyingo chisiko ya Gusii egere kanisa kirabantu buna bano chitariki 15 na mu chumutinyu gatatu igonko barigania basandi bonse na barayi bonse ba Gusii engima bachiche asumuchuke birigontu kobwate anniversary ngoto nkogokera emyaka 43 yo gukora imirimo ase kanisa egara banyare ko gocha nabante biringana ryo yokongo moyo ni story baigure nabe kunyara gonkonya nonde karanyore kegwa nabakondetera nanje nyare ko koremigwa igorende kino kyo mbwate na nare ko batebya abantu bonse ngetenye sanya ari ko basenia tunyara ko bamo tusabe tuliki gusubonye sai ekinetingaki chamasabo ekinetingaki tutakete kanisa inyara ko bamo naro tobya basta tigatwebe amangana y'obuketini tuchicheamo tuna babasta erinde tunyara gukora imirimo y'Nyasaye turasobomo enamba yani sinyasi bari bataye barayigwe igere 0729 899 602 onyuranya ariko kwanira na babo kwanira ku 0
733 60 70 84 nagokonyora mbia mono Bishop Dr. Charles Agwata sokwanjira na gusangana into ya Ndizi TV tebali tukolio mwerio ndubwate merobelie mengi twakwari ni bena Ndizi TV so mwanchu mwerio Ndizi TV niko twabetu gusangana Bishop Dr. Charles Agwata omorandi omonene kurwase kanisa ya OPCG obera kuri Omogano ye bunabete ka guchaka mabwa goikira asa ikire kuroncherera asa igo muri Ndizi TV ni maete ngwanyora ngane mo se ndera be goncherera mabwa asa igo abuno thiro mo erio bumuroberio bumugano ne inyoranga kurende Omogano yo obusumuroberio niko rabe gogoche kelitwe wiki Jumatano ense monenu so asa genda gotengera Ndizi TV na bwo nsumu Gusii kegera ntukwarigeneretie bipindi ebya kegima biko seme okomanya na boigo kogokia ase obumabwa wikera chinga kichinde na batakeire burere obya Ndizi TV leterana nkoro kwa Job Maangi.